6 alwa pachatxa niyawa 18 k'atanaka saraqaraki, 6 de la mañana con 18 minutos, yatiyäwinakampi chikancht'asikipuniyani. Kunjamatixa tayka kamachinsa qhanañchkaraki equidad de género, ukhamarjamarakiwa Instituto Nacional de Reforma Agraria tuqin phuqt'asiskaraki kunatixa kullakanakasti títulos uraqinakatxa sutinakapxaruwa apst'asxapxaraki. Kunjamatixa 10 maranaka churatakaraki uraqinaka q'umachasiñapataki, Instituto Nacional de Reforma Agraria thakhirjamaxa Bolivia marka jukch'upachansti, INRA tuqinkirinakaxa kamachinakarjamawa sarantasipkaraki kunatixa comunidades yapumpi uywampi jakasiri kullakanakaxa sutinakapxaruxa uraqi título apst'asxapxarakiwa. No, asimismo, el INRA tiene una particularidad de manejo. Cuando hablamos, por ejemplo, la titulación de las tierras de marido y mujer, ¿no? Primero va, antecede el nombre de la mujer y luego viene el nombre del esposo, por ejemplo, ¿no? Entonces, también las mujeres en su estado civil de ser soltera o ser viuda, ¿no? Tienen derecho a tener el título de derecho propietario. Taqi uraqinakaxa títulos ukaniñapatakisti, gobierno taypixa thaqt'awayarakiwa ch'amanchäwinaka, ukhamata saneamiento q'umachäwinakaxa, inakïñapataki kawkniri t'aqhina jakasiri markachirinakatakixa, jan ukaxa aportes voluntarios ukanakasa iyaw satarakiwa. Ha establecido el INRA Nacional que costaría 100 millones de dólares para concluir el saneamiento a nivel nacional, ¿no? Del cual se nos ha aprobado 60 millones de dólares. O sea, falta un 40% para hacer el 100%, que eso debe cubrir el INRA, ¿no? Sea con los recursos que recibe del TGN y algunos todavía seguramente con aportes voluntarios.